Shillong YTF unit ni wngwi chwng press meet khainani baidho mankha je miya incident wng thangmani Tiyari Mairang, Omorpur. O jaga o omo sana thang kha onek lasimisa chini Tiprasa bongsong wngwi bo buini dagimung bai amtwi khaikha. Hwnkhe tabuk sana thang hwnkhe omo se Patal Kanya no to joto sino chwng. Ang bo bai agi samung khai haijak. Bo jephuru IPFT, omo bore bo TPF, aphuru borok jephuru bo ogoro bai malaini haio. Chwng niji bo tongo, ang niji bo tongo o je meeting o. Je Maharaj bai meeting khlai phuru bo tong kok saya, tong kok saya. Bino kok to pura ulta wng thangkha. Rangni kok to bat siragari. Tabuk sana thang hwnkhe Maharaj no bo bwswk rang nakha. Ani bwskang rang nama himi se tabuk amount sakha hwnkhe omo onek toro. Omo bono saiman sini bo ang kaham no sino. Tabuk sana thang hwnkhe Patal Kanya ni je bo tabuk bini movement, TPF movement. Chwng bono jotono saimano bo 2014 o hoite bo movement khaikha TPF bai. Bo Tiprasa rokno tomo khaikha tomo thik ase bo aphuru kaham samung no hwno. Bo kaisa chini borok. Bo kaham no khaikha aphuru. Haiphano tabuk last movement no bo chini Tiprasa no rang nao yakui thokai yakui dalal sa yakui rang nakha. Omo se bono tabuk public rok bono tabuk omo se jawab sano. Hwnkhe bono to tabuk bo lama kasumani o jaga to Maharaj ni kunu yak kwrwi. Khe bo tabuk Maharaj no direct yasi surui kok samani omo bo kok ma phiroknai. Chwng Shillong YTF ni wngwi omono chwng condemn khaio. Omo onek chaya, bini omo bo saimano nango. Tabuk borok haino hai Patal Kanya no tab san thangkhe bo kunu party khaya kwch kwrwi bo. Bo joto party no khaikha. Sudu CPM sara bo party tai joto no khaikha bo. Bo je jaga Patal Kanya thango o party tikiya. Laibuma o swijak tongo omo. Bo TPF khaikha Maharaj no dagar choba khaikha TPF kobon kha. Tai kaisa IPFT rok bubagra no kap rwkha IPFT ses. Kwrwikha IPFT ta komone dingin thang tong. Ka tabuk haino hai BJP rok bo Patal Kanya no twi ya kubui chini Tiprasa rok no yang yang oroi poroi khainani planning o borok thangno. Haiphano omo opposite wng thangkha je BJP rok ni uansukmani omo tabuk ulta. Bono tabuk quarter o, squad o, omo sara jibon tong thangya. Politics power only 5 year. Kwmai thanai omo bini. Tabuk je jaga agi Patal Kanya BJP o habya swkang. Kunu phan kasujakya gari rok. Thik ase, omo right tongo jotoni politics. Nwng somno chajakya, somno ang kuphur da chajak, kwchak da chajak, kwkhrang da chajak, omo chini thani. Chwng public. Khe bo tabuk kasujakma karon to chini Tipra Mothani kunu phan je kwrwi yak. Haiphano bo bubagra no yasi suru. Omo bo kok bubagra no map sanya hwnkhe bubagra ni warriors rok TWF, YTF haino aswk tonglak, omoni jobab chwng rwnai rwnai. Teso juri se, borok juri se BJP rok khomta hai khe hwnkhe omo Tipra Motha sara kunu khomta phaisi maya 23 o. Omo tabuk ground report no naikha khe no srai srai. Patal Kanya Tiprasa rokno thokokmani omo bo phunuk rikha, srai srai khai bo phunuk rikha. Bo tabuk khali wngkhe no bubagra no hamya. Bubagra hai. Bo bwrwi wngwi bahai khe bubagra no bo wngkhe saraka Maharaj bulai tolai bu tok bo phwrwngo. Rape khainani phwrwngo hwnwi bo niji khud bwrwi. Omo kaithangjak, omo tai komorya. Bo je samani. Bo niji je khud bwrwi, bo bwtwi khe saka ba, bubagra rape tok khainani. Bwrwi rokno phwrwngo hai. Bini bukhuk bai bo bwtwi kok rakha, bini bukhuk kisphano sakang khe kok hamya kok naio, omo rok san thang khe chwng tini je ma phaimani main karon. Karon tabuk bini background report check khaina thang khe bo je jaga Bangladeshi go back hwnwi o kok rok samani biyang thangkha. CM Bangladeshi. Tabuk bo o je borokno bo je agi bo ham, je borok hamya saka bo. Chini CM, chini ex CM Biplab Kumar Deb. Bono bo saka bo Bangladeshi. Tabuk bo bo bai se ya. Bo bai se mwnai bahanok hai wngwi kwbak lai yak wngwi hai khe bo swrai swrai khe bo phunuk ri rikha. BJP bo join khai khe 20 March 2022. TPF swkmai rikha bo. Karon bini ukulok bo supporter tongo TPF chwng kwrwi hinya tongo. Haiphano bini ideology no hamjak se aphuru tong bole bororok. Hingke bini ukulogo tabuk public support kwrwi wngma to bubagrani duisa bole. Karon bini chaya khaima bagwino bini ukulok tabuk borok kwrwi. BJP rok bono use khaina naimani bo, bo sititwi no rangni bagwi sujak kok. Bo rangni bagwi se bo tabuk hingke Tiprasa rokno hingke thwngwi tongo. Ang bono sana naio. Patal Kanya no o message tei ang bono rwnai. Nono ang kami sino, nwng man kami sino. Nwng jodi sa challenge tong khe nwng tai Shillong haiwi direct bubagra bai nwng taisa man ma konye ma konye nwng. Haiya sa nini Tripura bo rehi tonglak. Bubagra ni warrior rok haino ya. Chwng aswk khe thwngjaka. Aswk khe thwngjak, 72 years chwng thwngjak tongo wansa rok bai. Hai hwnwi tabuk bubagra nongkhor haikha. Nokni question khe tomo agi biyang bubagra kwmai tong. Bo aphuru chwrai, bini bo life tongo. Pono na kono bo aphuru chwrai bubagra. Hingkhe bo tabuk je chini ha sekjak tongmani, o sekjakno se bo rwna haio. Nwng hai politics power ni bagwi bo haiya bubagra. Nwng hai jodi se look politics hamjaknai, mane post no hamjaknai jar wngkha hwnkhe bo tini bo CM Khumulwng ni oro bo chao ya kubui, uskut nai ukuluk bwsang gari twi ya khe police bai khe bo tongmani. Bini omo interest kunu kwrwi, bo openly sajak, ani kunu post kwrwi, bo kunu rani, bini kunu obab se kwrwi. India ni je kunu hao thangwi bo jaga paiwi tongwi mano. Bairani event, bairani jaga phano thangwi bo tabuk settle wng mani, haiphano bo tongya. Bini tongthok chathok ya kwrwi bo tabuk Tiprasano bo kalangnai mungsa ya mungsa. Kalangnai hwnwi bo aswk bwkha torwi aswk khe bo bai hwnjago. Bui bono onek borok rok sao, bo wansani against. Jat bai chini bubagra politics bai juri se. Je kunu religion sara omo kunu phano bubagra politics thwngya kho. Nwng Hindu, Jamatia, Debbarma, Riyang, Mog, Uchoi omo kunu ya. Bubagra jotono no welcome khaio. Hingke tabuk tai kaisa kok. Bo je Patal, Patal juri se, bo juri aswk Tiprasa hamjaknai wngkha khe, bini movement, TPF tongphuru bini movement tomo, NRC case file khaijak bo. Thik ase, omo kaham. Aphuru bono support khaikhe. Tini haino hai tini phungo chini ex wngko minister sir Mevar, bo niji khuk perwi ma saka. Bono rang rijak hajar hajar. Omoni jawab sabo rwnai. Nwng Patal nwng sina nango. Nwng Tiprasa bai aswk kaham naikhe hwnkhe. Nwng tini BJP bai thangla kumu. Nini o je movement tongmani nwng bono hold khai tongmo yago. Agi khe nwng tamo hwn Bangladeshi go back, go back. Tabuk khe tamo Bangladeshi come, come, come hwnwi thang nwng. Nwng aswk rangno hamjakya hwnkhe nwng BJP bai thaiya. Nwng bubagrano bwswk rang nakha, omo chini thani list tongo. Rajbari nwng thangwi hohoro rang naio. Shillong bahai nwng rang najak. Saki tongo ang. Tei kaisa nwng Khumulwngo TPF kobormani main reason nono sasino. Bubagrano hanang pinang khaikha hwnkhe je kunu party bo tongya. Tripura bo tabuk omo bubagrani hawa tai keb narwk maya. Jephuru watwi nobar bong bong khe haiphuru jesphano thena naidi tai narwk maya. Teso chwng phunuk rwnai, BJP rokno chwng phunuk rwnai. BJP rok emon borok regret khainai, Patal Kanya no bong party tabui borok regret tabuk khaibo tongo, khap khaina. Wansugo chwng kha khaio. Karon Patal Kanya je kun party thani, o party tiki tikiya. Bo kun party khai bo kwrwi, IPFT bo khaikya, INPT bo khaikya. Tom je khaiya tongkha bo, bo joton khaikya. Hingkhe miya je incident wngmani kha khaio omo bini yak tongo. Agi bo BJP bo haiba habya phuru, undi hai laibuma o swijak bo miya phunuk rwkha. Hanang pinang to san saga, san saga. Tei kaisa kok o je Patal Kanya ni supporter rok chini je tabuk wngkho BJP khainai rok Tiprasa no omo no ang sana muchung. Patal hai borok jodi norok no yok somani rimang khaikhe Patal hai borok tai 100 bosor phano tongdi. Omo kaisa ang khakla buino saimano. Khakla buino saimano. Tai kaisa ang omono sana muchungo je miya je bubagra no Tiyari boni wngko Tiyari Mairango Omorpur ni jekun jaga wngkhana o jaga o bongni bumung chwng list khaikha. Chandra Hari Jamatia, number one, nwngno khuktwi aswkno wngkok khaikha, musuka, yakumai bo lathi rwkha, nwng thwi kaham thwi glak. Omkai sanmu chwngno na, nwng thwi kaham thwi glak. Miya YouTube o nukha, nono khum mala rok kanwi yakwi tongmani. Norok siti twi siyang tongo. BJP khaino tabuksa rang manba. Dokon kok nokno 1 lakh 5 lakh ri rwkha. 5 lakh bai Tiprasa yoksomani manai? Ha? Rang bai politics thwngna thang hwnkhe Tripura hao o politics tei kwrwi kha. Agini jug kwrwi kha, kwrwi kha. 72 years chwng deprive khaijaka, thwngjaka chwng. Tabuk Tiprasa bai bubagra tongo. Bubagra no rang bai paimanai, o hao asa chayakho. Chini Tripura tomo, jesphano BJP nwng to rang gwnang politics. Haibano nwng paimaya bubagra khud open no saka. India o omo hai rang printed wngya khu bubagra no je painani. No nukha na omo. Chwng tini Shillong YTF unit wngwi abono kha duma si. Chwng nokno kunu job joliya somoi tongkho. Je chaya khaima tong khaikhe borok life o mistake wngo. Thik ase, mane o. Haiphano omo hai juri se mistake thinango repeating hangkhe tong kosong Tiprasa rok no maaf khaiglak. Haino nai tonglak. Bubagrani warriors rok tongo. TWF, YTF haino tonglak. Omono sana muchung. Tai kaisa ang oro tai kaisa muitu khai je sanai je miya 12 tarik 6 mas 2022 incident wng thangkha. Bumungo oro list tongo Chandra Hari Jamatia, Sumanto Reang, Bir Chandra Jamatia, Ramnath Reang. Norokno sana muchungo nongni o politics bai Tripura hao tai choliliya. Omoni jug paikha. Je khaima tong khaijaka, aphuru chini bubagra kwrwi thwngjaka. Bubagra nongni manthaino sengna haiya. Rwna se haio je najak tongmani. Chini hao chwng je thwngjaka, bo omono se in return bo rwna se haio. Bini kunu rangni obab ya, tongna chanani obab ya. Bo tini khanano UK, London oro thangwi jaga settle wngwi aramse tongwi mano. Son bagwi bo aswk kosto khaiye. Norok uansuknani nang bole, ang Tiprasa BJP khainai rok omo koina, omono koina muchungo job joligo. Reboti hai borok, Ramkonto hai, borok borokno jibono kahamni bagwi lama phunukya. Omo public rok sai si man thangbaikha, public rok. 0 is equal to 0, 0 plus 0, omo kunu 0 wngkha hai da? 0 by 0 kunu ono 0 0 wngwi thana. Nwng ek dui si mas maya na kaham khe. Ang tabuk omono koina muchung. Tiprasa BJP khainai rok jora tongsini bachai haisidi. Bubagra no norok logi riya khe riya. Haino ban tongdi. Tipra Motha nokno phaidi, phaidi hinwi chwng nokno butok khaiya bole. Norok nogo haino tongdi, norok rang nana khe nai tongdi. Haiphano Bubagrani against on dike kok ta sadi norok. Bubagrani mung phuna swkang saka o khukti khibikhe nini sakang kalai o ma norok ma uansuknai. Chathini uansukya, khina phuru ma uansuknai, ma uansuknai norok. Sak sakno khukti khira naidi, naisawi, ning sakung kalainai. Norok bo regret khainai khainai salsa. Swi narwkdi o kok, Tiprasa BJP khainai rok. Hingkai haino hai tei kaisa kok ma sanai. Chini MP saheb, nwng to borok kotor, nwng sak sakno kotor bo hwno. Nwng sak sak kotor hwnma bai, chwng nono kotor hinya, Tiprasa rok nono kotor hinya. Bubagra no nwng tamo hwn, bumung khusi nwng bo se BJP o norok tin jona no pala kwrwi. Nwng bo nini bo bokhorok kharap wngna. Bubagra no nwng tamo sajak kha Rajbari ni nongkhoriya. Rajbari nini da? Nini ma, nini babu ni da? Rajbari, nwng bono wngko ya, wngko tongnani nongkhoriya. Bono ne nwng uansukna kok duri si rwgadi. Bubagra ni warrior songno kasui naigari nwng. Nwng nini no, nwng niji no nini area o thangwi nwng no kasujagano. Buini chukli bai enti khe nokno koi chabi khe ukuluk twi rwo nor khe sao. Ton bagwi rang post ni bagwi. O power nokni tei bisi kwrwi kha, tei so norno phunu phunuknai phunuknai. Norok tabuk ton bagwi feel khaimiya, nong ton chajakya, nong samung, nong promise kwmai thangkha. Norok power o phaima se, norok tomo sawi norok power o haikha. Recall khai nong mai. Recall khaiye wansuk naidi. Om pore norok sak sakno chini chaliya hwnwi norok ma sanai sanai. Nongno jawab rwnai. Public rok nongno jawab rwnai rwnai. Patal no bo last message nono omo rwna muchungo. Nono agi bai nwngo ang. Tabuk no ang bai hwna muchung liya. Karon nini tomung bai. No, norok no chwng agi follow khaio. Tabuk norok no khe chwng tom khaijinai, unfollow se khaijinai nongno chwng tabuk. Follow khainai le koi duri kotha. Nini mwkhang nukhaino tabuk YouTube nukha hwnkhe ang phone se khitana muchungo. Facebook hai khe nini ma, nini ma. Tam bagwi bui khe kasujak ya sa. Nwng khe tong bai wngkojak, kasujak. Nini bagwi amo. Nwng BJP hamani pore tabuk. Tei kaisa omo bo Tiprasa bai Jamatia, Debbarma Tiprasa hwnwi nwng politics thwngna nai tong. Divide and rule nwng tabuk policy khai tongo. O jaga ang tabuk sana muchungo. Je kunu politics o Reang Jamatia hwnkhe o politics wngya. Chwng jotono thangsa, chwng tabuk Tiprasa joto thangjangjak. 99% chwng, 99% chwng Tiprasa thangjangjak. 1% khe sobo tabuk nwng hai example Patal, Reboti, Ramboto. Ang khe bini bung je kam khe maya, ang bono follow khai no naiya. Karon faltu borok no tom bagwi wngkok khaina ba. Follow khaina ba. Borok nangma kok se saya. Tabuk khe yang, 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 yang thang khe kasujago. Patal Kanya no saichung rohor di ta. Bono se borok to wngkok bole kasu bole. Public rok se bono kasuma tom bagwi o jaga le Tipra Motha Bubagra ni mung hakya. Bini mung phainani o jaga kuni se kwrwi bo. Bubagra da call khaisa, bono kasudi, hai kasudi hinwi. Bubagra tabuk jora twi, norok miya se kai miya. Bubagra ni photo ako nao yakui je khaima tong khaikya. Haiphano se Bubagra message swi tong miya. Bubagra message bo rw ta khaidi, violence ta khaidi, hindi ta khaidi. Norok hai borok tei sing bor khumu, chukli rw khumu, nogo thang budi sokjadi, norok hindi se phwrwng khumu. Thaising bo Bubagra bai ang kok sai paio. Bubagra ano khud nung bo mana khaijak, ta khaidi Akhil, ta khaidi, wngkha, react ta khaidi. Lachimi se omo, bororok, bahani bororok, mwnwi no chwngno, hwnwi sao. Haiphano bwkha tongmaya. Ma khaio. Omo hai jodi se next time repeat wngkha hwnkhe jobab rwnai rwnai chwng norokno. Jobab rwnai chwng. Omo kaisa muitu narwkdi. Nwng hai Patal no swkmanani ek second no nangya. Thansa hwnkhe jotono mano chwng, pal baksa hwnkhe chwng jotono khai mano. Nwng o masa mangnwi no nini sabo logi twi ya kubui. Yang bo hai, yang bo khai, yang bo khaidi. Nini omo wngko sibile jat bai jat. Walai rwnai sibile nini omo. Tabuk Tiprasa rok aswk siya ya. Jat bai twi walainani Reang, Jamatia, Koloi hai hinwi walainani somoi ya. Chwng tabuk Tiprasa 99% thansa. Tei 1% hai hwnkhe norok hai. Hwnkhe tei nini logi koi ekjona. Omo rok bo baksa sitwtwi bo tong tongkha, siyangwi bo tong tongkha. Hai khaidi hwnkhe hai rangni bagwi. Norok tei aswkno sijak sinai. Nokni jora tongkho, norok phaidi Bubagrano jengma ta ma sandi kalaiwi khulumwi sansidi Bubagra jotoni bagwino Bubagra bo. CPM ni bo Bubagra, Congress ni bo Bubagra, IPFT ni bo Bubagra, jotoni bagwino Bubagra, bo kunu jat no mungya. Bo jotono hamjago, wansani bo Bubagra. Tipra Motha kebni against o da kok saba, tahu jora twi khara khanaka. Against o kok sanani. NGO tongphuru bwswk help khaikha. Norok aphuru minister rok tongnai rok tamo help khailiya sa. Nokni bo tongla sa aphuru MDC, MLA tongla sa. Bubagra koisa jaga tubukha. Hyderabad hindi, Chennai hindi, Bangalore hindi, Mumbai hindi, Shillong hindi, Guwahati hindi. Jotono tubukha bwla sa. Norok aswk se, nokni to thik aswk power tongo. Aphuru khe norok help khaina khe biyang hago tola da. Habwi yongya rok. Abono ma hwno, je miyani to wngma tongkha. Chwng Shillong YTF ni wngwi omo kha dumani phunukha. Chwng kemni against kok saya. Chaya no khe chaya no ma saka, sabo saka. Abono ang Patal no koina muchungo. Nino tomung rok please yakar di, nono khulumo. Nwng hai politics thwng kwrwng duniya nukya kho. Nwng BJP bo tongwi maya. Om kaisa ang sana muchungo nwng BJP bo tong maya. Nwng BJP bo koknai. Nwng aphuru biyang thanya sa. TPF ta se karinai nwng. O borok kwrwi kha nini thani. Khumulwngo jephuru dagar chobok khai phuru. Bogani nukulgo ang tongo ang. Bwswk khe norok dabo chobok khai kha. Amo joto nini dagung bai. Abono sana muchungo ang tini lukurokno koina muchungo, please, violence ta wng lai, jema ta wngkha borok regret khainai. Bubagra khud je boni message rwkha, miya bo rwkha, tini bo rwkha. Thasingbo bo Facebook o live hai saka. Chwng violence no hamjakya, Tipra Motha peace naio chwng, YTF chwng peace naio, TWF jotono chwng thangsa Tiprasarok. O masa mangnwi makthamni bagwi chwng walai toklai omo chaya wngnai. Abono ang koina muchungo. Hwnkhe tei kaisa final kok last sajino. Jodi se nwng ta phano Patal, nono ang koina muchungo, nwng taisa Bubagrano sorry ma sanai, ma sanai. Nini o din bo phai tongo. Nwng BJP bo tongwi maya, nwng mos maya. Nino teson no sijagan nwng, ticket maya khe nwng oro bo walai phainai. ADC o bo nono ticket bakha satta, nwng satta wngya. Omboro tom saka nwng 10ta, 10ta bo nwng 15, 15 nwng sani kha last e. Eko nono mang rwkha khe hain tong sinai. Termo ta aswk hopung sapung, hopung sapung feel khaya, abo khe sudu nono mang ticket bak sinai. Nwng omo jora tong sini wansuk di, please nono ang koyo. Ang nwng bai kaham khe bai kok sai khe sai mano, nwng jori se o video nugwi, nwng jara bai contact khai muchung khe contact khai di. Ang nono respect rw agi, tophe tabuk nini tongmung nugwi respect rwliya ang. Nini photo naikhe tabuk rak se kabu. Phung ai khe sudu nini tamo bagwi buini khe kok ya. Agi tabuk tei kaisa BJP rokno ang sana muchungo. Minister rokno, Reboti bai Rambodo no sana muchung. Agi norokno kebo para thang phir khaini bo nokno kada kasu public rok. Norok omo wansuk di. Bo tabuk party o hamung pore se norok kasujak bole. Tei kaisa norok je kunu wngkhaino Tipra Motha, Tipra Motha bumung khu Maharaj ni. Maharaj ni dege bumung ta khuri omono sari di norok. Nokni power tai bisi kwrwi kha. Tei sono norok sini flop chama kok sinai. Omo public rok joma rwnai, jobab rwnai public rok. Omono ang sana muchungo. Khe tini chwng omono je sama to saka, chaya rok tong hwnkhe public rokno sorry. Haiphano ang kha khaio. Tabuk chini borok rok je miya wngmani onek dukhu nangkha, miya thui, thui chai mai chai miya. Hai, norok to Maharaj no hamjak ya do, chwng to hamjak bole, chwng to bini bagwi thwi khe thwi rwnai. Maharaj no jekun khaina swkang bini warriors rok no khaidi. Bini warriors rok jodi se haino tong hankhe, omo public rok nungnai. Bini bagwi jan naibo tongo, Maharaj ni bagwi. Norok khe mung si mung khutiru. No lai si da kis phano mung khunani. Ninda bo wngko chai tong. Ninda rang nai tong. Nang khai norok se Maharaj noro rang na phaidi. BJP khainai rok no koinai muchungo rang no aswk ta hamjak sidi. Noro aswk rang nang hangke ano koni khaidi ano ang Maharaj no sani rwnai. Bondi hemlang boni sani rwnai. Ribai tongo Maharaj. CPM, BJP borok jekono Shillong o hai khe politics bai naiya bubagra jotono help khaio bo. Jotono rang rwo. Ang se koiba thangnai, ang se koiba help ma khaikha. Nor jodi aswk no BJP tabuk khaiye rang man tongna bole. Khebo khna o rang mano hwnwi. Aswk no rang no hamjaknai khe hwnkhe rang nadi, nokno rang ta nadi hinya bole, nadi, rang nadi. Hai phano bubagrani against o kok ta sadi. Bubagrani warriors rok haino aswk tongya tongya. Phunuk bo rwnai chwng nokno, omono ang message rwna muchung. Aswk kok sawi ang aswk kok lokno thangliya. Tini je saman to saka. Jodi se borok omono repeat khai tong hwnkhe chwng haino hai Shillong YTF unit ni wngwi chwng taisa baido ma wngnai, chwng phainai taisa chwng laio. Jese norok khaino chwng abo chwng khainai. Jodi se omono thakya hwnkhe first and warning si nongno rwi tongma ken phiya. Kaham kai walai soklai Tipra Motha o kwrwi. Bulai sulai kwrwi. Bubagra wngtwi phano wngya. Chini bubagra chini high command. Bo je sao chwng omo khainai. Bubagra kun dino kaham, mane hamya bo kun dino phwrwngya. Kaham wngwi phwrwng. Noro aswk miya khaikha. Noro bo khna khna bubagra tomo message rw. Bongno maaf khaidi. Khabo khainai bubagra. Aswk norok khaikha, haiphano bubagra aswk bwkha kuar bai norokno yachaknani ready tong tongo. Tini khna phano norok sorry sankhe phaidi. Bubagra no norok sorry sani je khaimani tong khaikha. Especially ang o bumung char jonani bumung mention khaini muchung. Chandra Hari Jamatia, Sumanto Reang, Bir Chandra Jamatia, Ramnath Reang. Norok char jona please nokno koyo, norok o masa mangnwi leader hai kotor hwnwi uansuknai kok bai norok wngtwi tangdi, norok bo salsa ma uansuknai ang kha khaio, norok onek call mankha na. Khap khaijaknai no, karon Tripura hao nokno rutuk karnani aswk wngkoya, problem kwrwi. Tini khana nokno kari khe mano. Tophano norok wngtwi khaimani chaya norok maaf sandi, bubagra nokno 100 bar nokno maaf khainai bubagra. Aswk jorti chini bubagrani kha kuar. Aswk jorti kaham chini bubagra. Bo chini kaisa living God bole. Buini hao raja se kwrwi kha, chini bubagra tongkho. Uansukdi norok omo. Norok BJP khaiwi tabuk norok kisa buini ukuluk bai twi sajagwi. Jokhon tiya kon kok on twi to tang thu example ri sana thang hinkhe Tiprasa bai wansa jori chengwi problem je kono hai hinkhe norok biyang khanai phuru. Wansa norok thangwi norok bansinai. O wansa bai norok tanjagano. Omono uansugwi ya kuwi norok jora tongsini phaisidi, thansa lamao haisidi. Norok bubagra chajakhe chajak, chajak tong de, nokno ta hadi, nokno koi bo tubiya, ta hadi norok nang khe, karon norok hai borok hai khe hwnkhe hamya phano norok swgwi mano. Hai phano norok bwkha bai je khaima tong khaikha, chaya uansugwi phaikha hwnkhe norok most welcome. Norok contact khaidi chini leader rok bai, karon nokni para bo chini leader rok onek tongo. Norok contact khaidi, norok most welcome. Aswk kok saina ang ani kok saman horono mwthak sinai, hambai.